Tá sima go me gné bháin den achtangacha agus tá sé lúteas na achtangacha sé sin ceist cóirí boithre agus cóstadas san chhuelga a bheith cóirí boithre nua, you know? Cé go bhfuil sé lúteas na achtangacha dúirt tú lom hana gur dúirt ardaine a bháin go nach féidir cóstadas a bheith a cóirí boithre nua don cóirí boithre nua. An bhfuil tú ag súil go méid ahrú an policy seo? Well, tá an cóirí bóthir fi achtaile fad agus sinna fá nach bhfuil sé san achtanga agus dóinam bhfuil sé crothaithe in áitighis pipeline an T2 imlaachtaí terminal 2 imlaachtaí nach 5 ar bith le cóirí atá éon bhíd sa dá hanga agus nach bhfuil gá leis I scríb beag gan chaige mar atá ar na cóirí a fud na tíre agus go bhfuiltí sin a leasú anéiscí agus sin rud amháin dá lomsa I cheartí dhéanana. Bei mé caint leis an ordáirí iompar ó hin féin Dizzy Ellis níos daoine inniu faoi tá sin féin ag bhábhar cóstadas ar na trórlínse bóthre sa roiin iompar, you know? Agus bhís féin ag caint se Leo Varadkar an tara iompar fao seo freisin, so tá tú I bhábhar arthú dhéanamh ar an policy seo. So an méid tú ag rá do bhór orléirí iompar ó Íona Fáil chun ceist a cór ar Leo Varadkar sa dál faoi? Well, Kincha agus ni wancha nach déti chuteach fin achtanga, mar déti lasú dhéanana an 8 fin a bhfuil na cúrtí bór agus is céim eile chun cína bheith an nuair a dhéanfréis sin agus an óid bhach ma hacios go mór ag a rúd sin.